Malawi Brief. Uwu ndi ulendo wa thupi la malemu Brian Banda kuchokera ku Nthuzi kupita ku Tchalichi kumene amapemphera kumenenso kuli mwambo wapadera. Mgwirizano kuyanjanitsa tikamalemba ntchito zathu tiziphunzira anthufe amene ndife olemba nkhani ku skulu ya olemba nkhani timaphunzira ndithu zinthu zosiyanasiyana makamaka timaphunzira nkhani kulemba nkhani timaphunzira kuti pazikhala ndithu ngodya zingapo zakalembedwe ka nkhani zimenezi ndiye pa Chingerezi pamakhala maonena kuti balancing kuona kuti zimene mukulembazo ndi zinthu zimene aliyense wafotokozapo kulankhani mafuna kumva mbali zonse zokhuzidwa kunkhani ngati zimenezo ndi Banda amalimbikisa zimenezo ndithu kumene tinganene kuti professionalism kumachita balance ndithu zimene timakhala fotokozera makamaka Malawi kuti amve. Ndiye ineyo ngati mmodzi mwa amene ndimalembanso nkhani kuno ku MBC ndinali ndithu munthu wokonzeka kwambiri kuti ndiphunzire amenewo tikwaniritse makamaka masomphenya awo amene amatifotokozera kuti amafuna izi ndi izi. So tinali wokonzeka kwambiri ndipo tinayambapo kwambiri kuchita zinthu mukhoza kuonanso Amalawi kuti pa miyezi 4 imene akhala ali makamaka kunoko ku MBC miyezi imeneyi kunali kusintha kwakukulu ndithu mmene timafalisira mauthenga mu mapulogalamu athu osiyanasiyana zonsezi kufuna kuti inu Amalawi muzikhala ndithu kuti mukupasira zinthu zakupsya kwambiri. So taphunzirapo zambiri kwambiri komanso chinthu china amatiuza kuti ife ngati MBC timayimirira anthu tife institution imene ndi yayikulu kwambiri ndiye tikuyenera kuti tizikhala anthu azisanzo. Amafuna kuti zimene timawaphunzitsa Amalawi tizikhala anthu oyambirira kwambiri kuchita mwachitsanzo nkhani yonena kuti anthu ogwira ntchito mboma ena ambiri amachedwa m'maofesi iwo amafuna kuti ifeyo tizikhala anthu oyambirira kugwira ntchito. Posakhalitsa apa mwezi wathawu winawo anapita amachita choncho kuti anapita ndithu kumene ku Lilongwe kumene kuli maofesi athu ena ku area 4 mene amafika 7:30 anali atafika kale ku office zimenezi ndipo anagwira ndithu ochedwa director general kugwira anthu ochedwa zinadabwisanso anthu kuti kodi ntchito tizigwira chonchi ndi anafotokoza kuti iwo akufunitsitsa kuti ifeyo tikhale anthu ochita osati omangoyankhula kumangophunzitsa anthu zinthu ife sitakuchita ayi nde anafunitsitsa ndithu tikhale anthu ochita ndipo anatsindika kwambiri kuti tizigwira ntchito zimenezi moona mtima zimene tikufotokoza zikhala kuti ndi zimenenso ife eni tikuchita pa ground. So anali munthu amene anali wozipereka kwambiri ku ntchito ngati imeneyi komanso pachizungu amanena kuti jealous down anali munthu onena kuti amafunitsitsa kuti tizooneka bwino tikamagwira ntchito ku MBC osangoti fakala ngati kuchoka kumunda amafuna kuti tizooneka kuti inde titokati ku ntchito. Ndipo mavalidwe anali mavalidwe amalimbikitsa mavalidwe abwino eni mukudziwa inu mmene iwonso amafalira anali munthu woti mwamuna ofala bwino ndi amafunanso kuti ogwira ntchito ife ku MBC kuno tikhalenso anthu ndithu ofala bwino kunena kuti tikakhala kuti tili anthu kunjako akamationera kaya tikukumana ndi abale ndi anansi azidziwa kuti uyu ndi ogwira ntchito wa ku MBC. Ndi zinthu ngati zimene anthu amakondwera nato kwambiri komanso style ya leadership yawo inali ina ndithu imene mwinansi inapezekeponso chifukwa chonena kuti amadana ndi mabodza malo ogwira ntchito. Samafuna kuti anthu muzinenerana mabodza. Mukudziwa inu nthawi zambiri malo ogwira ntchito pamakhala zinthu zolankhula zambiri amene Brian Banda amakhulupirira kuti tisamayankhulane zoyipa samachitane nsanje kunenesana mabodza. Iwo samafuna zamabodza zimenezi. Mpaka dali pano tikudusira ndithu tasiya msewu umenewu olowera ngati tikupita kumpemba talowa msewu wa New Chirobwe. Msewu wa New Chirobwe umenewu tangosala tinene kuti makilomita awiri okha kuti tifike pa makamaka ku church
mpingo umene iwo amapemphera kumene tonse tikhale tikachite witness mwambo wa mapemphero kumenewo. Posakhalisa apa tikhale tikufika ndithu ku nyumba imene makamaka ku mpingo umene wa Word of Faith Temple kuno ku Chirobwe. Tili ku Chirobwe koma tangotsala ndithu pang'ono penipeni kuti tifike patakale pano 1 kilometer yokha ndimene tasala kuti tifike pa mpingo umene wa Word of Faith Temple kuno makamaka kuno ku Chirobwe kumene kuli mwambo ndithu wa mapemphero. Tikachoka mwambo umene wa mapemphero malinga imene IMBC soti nawo takati kulusa mwambo woyika thupi lawo ndi mawa lolemba ndi mwambo woyika thupi lawo komwe kwa mbanda kumene ndi kuchileka mu mzinda omwewu uno wa Blantyre. Monga amene tikufotokozera muja posakhalisa pompa patakali pano mwina mamita 100 okha kuti tifike pa mpingo umenewu umene amapempheresa. Anali mbusa ndithu mbusa amene amatsogolera nkhosa, mbusa woyima ndithu pa pulpit kulalikira uthenga kufuna kupulumutsa miyoyo ya anthu. Ndiye amatumikira ku mpingo umene uno mpingo wa Word of Faith Temple kuno ku Chirobwe. Anopa tangotsala pang'ono penipeni kuti tifike pa kachisi ameneyu kuno ku Chirobwe, pang'ono penipeni kuti tifike pa kachisi ameneyu. Posakhalisa apa tikhale tikusiya msewu uno ndi tikhale no tikukhotera ku kachisi ameneyu wa Word of Faith Temple kuno ku Chirobwe. Posakhalisa apa tikhale tikulowa mu kachisi ameneyu kuno ku Chirobwe. Just zimene zichitike kuno nzonena kuti ndithu kukhala mwambo umenewu wa mapemphero, mwambo wa mapemphero ukumbukira malemu Brian Banda amene amatisiya dzulo chakummawaku. Anali ndithu mkulu wa MBC ndithu amenewa kuli ndi mwambo womvetsa chisoni kwambiri chifukwa zikuchitanso kuonesa ngakhale mmene timadusa mu nsewumu anthu ambiri anayima ndithu anandandana kufuna kuchitira umboni kuti kodi amenewa amene nthawi zina anthu owakonda maongo watchula kuti ubanda atisiyadi. Ndi anthu osiyanasiyana anayima ndithu mu nsewu umene kuchokera ku Mthunzi Funeral Services kumene kuja mbali za ku Queens uko ndikukhala nawo ndithu ndikuyima kuti aonetsetse bwinobwino mmene thupi lawo lachotsedwa kumeneko kufika kuno kumene amapempheretsa makamaka kuno ku Chirobwe Word of Faith Temple. Posakhalisa apa tikhale ndithu tikulowa mu kachisi ameneyu kuti mwambo umenewu ukhale ndithu ukuyambika. Nthawi ina iliyonse tikhale tikufika mu kachisi ameneyu kuti mwambo umenewu ukhale uli ndithu ukuyambika. Tinafotokoza mawauta kunena kuti kwabwera anthu osiyanasiyana kuno. Inu mukudziwa inu kuti mkulu ameneyu luso lake limafikira anthu ambiri magawonso osiyanasiyana. Mwina ena amangoyembekezera kuti kukhoza kukhala anthu amene ndi olemba nkhani koma ayi ndithu sichoncho. Koma m'malo mwake kuno kwafika andale, kwafika akuluakulu ochita zamalonda, akuluakulu a bizinesi ali kuno kuzachitira umboni za mwambo umenewu, mwambo wa mapemphero umenewu kuzachitira ndithu umboni mwambo wa mapemphero umenewu wokumbukira Brian Banda. Tikoza kunena kuti tafika ndithu kuno ku Chirobwe ku kachisi ameneyu wa Word of Faith Temple ne kukhale mwambo wonse wa mapemphero, mwambo wonse wa mapemphero ukhale ukuchitika kunoko ku Word of Faith Temple kuno ku Chirobwe
mu mzinda umenewu mu mzinda wa Blantyre. Ife ntchito yathu ndikufuna kuti tikupasireni mwambo wonse zonse mene zikukhalira kuno ku Chirobwe, zonse mene zikukhalira. Ife ntchito yathu ndionena kuti tikupasireni china chilichonse mwambo umenewu. Kuno kumene tili ndi ku Chirobwe ndithu, tafika ku mpingo umenewu umene amapempheresa nde kumene kuti machula kuti ku Word of Faith Temple International. Nde nthawi ina iliyonse tikhale tikufika ndithu ku kachisi amene wa Word of Faith Temple International kuno ku Chirobwe mu mzinda wa Blantyre. Nde anthu osiyanasiyana akupitirira ndithu kufika kuno ku kachisi ameneyo, komanso pafika anthu ambiri amene akufunanso kudzachitira umboni wina za momwe mwambo umenewu umene ndi mwambo wachiwiri kwa lero, ku tsiku la lero umenewu ndi mwambo wachiwiri chifukwa chakumawako. Mwambo woyamba unali mwambo wofuna kunyamula thupi limeneli la Brian Banda. Tsono kuno tafika ku kachisi kuno, timafotokoza kuti tilipo angapo ndithu amene tikupanga za mwambo umenewu. Tilipo anthu angapo amene tikupanga za mwambo umenewu. Ndimpasire nzanga Maulana Leman kuti mwinanso atitengerenso kuti kodi chimene chichachitike kunoko kuchoka pano kupita chisogolo kukhale kuti kukuchitika chani, kuti nayenso afotokoze kuno bwino momwe zonse zikhale zikuchitikira. Maulana, popeza usanachoke break, mwambo ndi wampingo ndithu. Yes. So ndikupempha kuti zambiri zomwe tikhale kuchita kuno tikhale tikucheza ndi akuluakulu ampingo kuti athe kufotokoza makamaka mpingo umene wa Word of Faith Temple International. Yes. Kuti nawonso kuti anakhala naye bwanji monga mtumiki wawo. Yes. Chifukwa anali mbusa ndithu. Pali ena amaona ngati nkhamakama chabe. Ndithu. Koma kunoko kumene timvezenezeni kuti kodi anatumikira motani kuno kukhala ndithu wa mpingo. Yes. Komanso azamsowa bwanji. Pali zambiri zomwe tithe kumva kunoko. Mwina ngati weyo achisomo munthu kukhala mtolankhani nthawi zina umatha kuziwala wekha. Kwambiri. Makamaka ku moyo wako wauzimu. Kuona bwanji tiphunzirepo zotani makamaka ku moyo wauzimu, komanso ndi bwana Chale pompa kukhala mtolankhani nthawi zina timaziwala maka ku moyo wauzimu. Koma mwaona mmene zikuchitikira kuno, kusonyeza kuti so anatenga gawo lalikulu kwa basi moyo wauzimu. Tiyambe kumene kusoma ndizoonadi ife olemba kuti excuse yoyambiri imene tingapereke ndona kuti timakhala busy. Timakhala busy kuthamanga apo ndi apo. That's the first excuse that we can give. Komano mosiyana ndi imeneyo amaganizira ma excuse onse analibe nawo attend ya. Yes. Iwo chimene anatsikika kwambiri chonena kuti nzotheka kupanga utolankhaniwu ndi kumapanganso mbali ina ya uzimu, kuti ubale wako amene ukugwira ntchito ubale wako ndi Mulungu ukhale ubale wabwino ndithu. Zimenezi ndi zimene iwo anapanga. That's exactly what late Brian Banda was doing. We understand he was a pastor here. He was a pastor, you know, so it speaks volumes of how Brian Banda also made sure that he had a very good relationship with God. Kufika ponena kuti ndi munthu woti otumikira wampingo simasewera yaye, simasewera. Iwo aja nthawi zambiri ifeyo timatatu koza kunena kuti timawaona siku ndi tsiku pakanema pa times timawamvera nthawi imeneyo timawaona ndithu. Ndiye munthu koza ngoganiza kuti chifukwa chona kuti amakhala busy kwambiri ukoza mangoganiza kuti za uzimuzi samachita nawo yaye. Komano panopa he is proving us wrong that you can be a journalist and you can be a man of God, you can be a servant of God, you can also lead people through the gospel. So that's exactly what late Brian Banda is showing us today. That's why we are here. Kuzachitira somboni kusanzikana nawo mwambo umene makamaka wa mpingo kunena kuti yayi anali mtumiki wa Mulungu. Zimenezo zimene ngati kunena pakadali pano Maulana. Mmene tikuona ndithu mzithu zimathumu pakali pano ndithu kulowa mchalichi chimenechi ndiye zambiri zitsatire pa nthawi yomwe ndithu tikulowa mmene koma anzanga amene wasikuti tikusiyana tikhale ndithu tikuthandizana
kwina tizitha kuyankhula ndi akuluakulu ampingo komanso anthu ena osiyanasiyana omwe afika lero. Komanso ena ndikusanamitirire pachana nafotokozapo kuti malemu Brian Banda ndinadziwa ali ku secondary school. Yes. Nthawi imeneyo anali ndi mzawo amene amacheza naye kwambiri ameneyo ndi Innocent Munde. Kabwera na Munde mungofotokozako pang'ono. Ine Brian. Mwina tikuyenda limodzi mutha kufotokoza kuti inu mwayenda naye limodzi bwanji Brian. Brian tinali limodzi kumfuka tunapanga limodzi temeneyo tinali limodzi ku Chimbale alumni 2000 pamene namudziwa mtu Brian Banda. Brian anipanga inspire kwambiri, anali mtu olimbikira kwambiri, anali mtu obanda mantha, anali mtu olimba mtima. Ndipo akanteli unali Brian ulwakani sana ambire kwendisa sana ambire ku school journalism okuti kusonyeza kuti linali luso la chibadwa. Linali luso la chibadwa ulwakani kuchana ndi kwa school mpaka na inyaka school amalongo sote kitose kupoza kuolimba mtima mutunoti amadipasa chilimbikiso ndipo Brian ndazanga akamata ndira kuti anyamata tsogolo anyamata atsogolo pa tsogolo anda chinyamata ili manja mwatu tibadalira. Imagine 1981 mwana wauno tikisoni kwambiri ndiokudzika kwambiri ngati zake amene napusana limodzi school. Ine ndithokoze tikhale timachezabe pamene tikupitirira. Mmene tikufotokozera ndithu mutha kuona kuti pakali pano talowa ndithu mchalichi mmenemu ndiye mukhale ndithu mukuchitika mwambo wapaderadera, mwambo ndithu operekeza makamaka mkulu wa bungwe limeneli la MPC. Malinga ndikuti tangofika kumene mkatimu ndithu muli zochitika zosiyanasiyana komanso anthu kulira ndithu kusonyeza chisoni. Munthu ukakhala bwino ndi anthu sizimasowa iyayi, ndi mmene zikuchitikira ndithu tsiku la lero. Munthu amene wakhala bwino ndi anthu sizimasowa ndi mmene ndithu zili tsiku la lero lino. So popeza kuti muno talowa mmene tafotokozera Black kungofika kuno tikupasa chithunzithunzi chotani. Tikupeka chithunzithunzi chotani kuti munthu uyu tinganene kuti anali